Tus no na, Nyuj Tooj Thoj, nyob rau sab qhov na, cov lus koom peb lub tshav ntawm zos Kheb no. Ib hnub no khub thib peb, nrog npawg Cob Xyooj tus tom no na. Nws lom zem xwb xwb na. Sawv daws ib nrab no ces nej xav kom neb zog thiab, tiv faj thiab. Saib npaum no na. Nyom, nyom. Nyuj kub zoo ces ntau txawv na. Tus daj tom no ces nws puv dua na. Kuj kos kos ntsis kub kuj los los plaub na. Nrau kub tiag tiag tus no na. Zoo cas no ob khub no na, zoo saib tiag tiag na. Tus no ces nws muab tu twg lawm. Tus no ces lawv yuav rau teb chaws nram ub los na, Nghệ An los. Ua yuav tsis tau swb li na. Kuj hlais me ntsis thiab. Tsis zoo cas na. Saib tiag tiag na. Txhob, txhob, txhob pam. Tuaj tag, tuaj tag cas. Tus tod tsis tshua puv npaum tus no na, puv npaum tus daj tus dub. Puv heev na. Tus nyuj ua saib tiag tiag na. Nyob rau hauv ko txav kom neb zog thiab na, thaum tus nyuj ua ceev los nej zam tsis yeej thiab ntawd na. Tso tas lawm. Muaj kab mob thiab tsis muaj kev lom zem lawm, tsuas lom zem rau hnub no sawv daws tau saib nyuj sib nraus. Saib ua cas na, saib txuj ci loj npaum cas tus nyuj na. Yuav npaj mus ua liaj ua teb lawm xwb na. Swb tsis yooj yim kiag na. Xyoo no kev lom zem tổ chức văn nghệ ne thiab tau tuaj hlub tuag heev tej tsis muaj lawm. Muaj kab mob thiab nom tswv los kuj txiav txiav thiab ces kev lom zem pas kuv thaij tuaj tas kuv ntsia tuav xwb ntshe yuav pom tsis zoo lawm. Sawv daws tsuas saib nyuj sib nraus rau hnub no xwb, kaj ntug tag kis sawv daws npaj mus liaj mus teb lawm xwb. Nim no ces saib yuav nyias txawj ua kub li cas ua xwb ntag na. Lub zog ces tas li ntag na. Txhob qi muag. Ua tiag tiag li ntag. Nej cov nyob rau tom ko nej txav kom nyuj thiaj txav los rau tom ko mas. Nyuj twb yuav los kawg rau tom no, nej muab thaiv rau tom ko ces nyuj tsis pom qab lug los rau tom ko lawm ne. Zaum no mas nej yuav tsum txav los rau sab tom no kom nyuj thiaj khiav mus rau tom ko lawm. Saib zoo cas na, saib na, ces tshuav qhov zoo zoo ces pom na. Peb zos Kheb na, mus Kaj Xoo Mav Xeem La. No lub xiab ob, tsiab peb caug ob txhiab nees nkaum ib na. Tiag tiag na, nyias muaj peev xwm ces nyias ces yeej xwb ntag na. Tuaj tiag tiag na. Khub no mas nrau tiag tiag na, tsis muaj tus yeej tus swb li na. Sib nraus mas yuav tsum nrau ntev li no mas thiaj yog nyuj sib nraus. Nrau tiag tiag na, peb cov nyuj peb yuav los ntawm no tso peb tshav nrau tiag tiag li na. Tus dub pem no nyuj tuaj lwm lub zos tuaj na. Lub zos tuaj na. Nej khub twg saib uas yuav tso nrau txuas ntxiv tom ntej no nej npaj siab tos na. Thaum twg cab ob tug no tawm lawm ces nej cab kiag los ua li ntawd na, thiaj tsis kis lub sij hawm rau sawv daws tuaj tos saib nej cov nyuj thiab. Me me xwb li no. Me me xwb li no tsis tau cas li. Thiab tau tus kub zoo heev, tau tus kub txhab zoo mas nws nyom los peb nrau nws no na. Siv zog na. Siv zog nyias xav nyias saib nyias ua li cas xwb ntag tsam na. Rau hauv paus kub los ntshav tas lawm, ib yam nkaus li na. Kuv tus no rau ntev heev, ntab heev. Ib yam nkaus, ib yam nkaus. Ib leeg tuaj txheem nkaus tod thiab. Txuj mas muaj zoo tiag tiag li. Tus no mas nws tshom tau lem mas nws mam khwv tus no. Ua tsis tau lem mas nws tsis ua thiab les. Ua cas tsis ntaus kub nij nrawj pas tas ne. Tam no tas zog. Tam sim no ces zog tas ces Xyoo cas na, kuj zoo saib tiag tiag li na. Txaj muab tiag tiag li. Kub nyo lawm. Kab ntses mas Nij Laj muab tau hauv los thiab os. Nij Laj kub dhau hauv thiab os. Tsis nyoog swb li na. Kub mas kuj zoo nkauj kawg li lawm tiam sis mas ib tug ces muaj nthuav zog na. Tiam sis mas nrau tiag tiag li na. Khub mas tseem yuav luag ntev zog khub puas tas. Nyob tau 8 nas this no na, 8 khub no na. Zog qhia na. Nrau tiag tiag li na, tsis cug swb li na. Tus no mas yog tias kuv tso kuv niag ob teg kuv niag thaub kiag hab tus no na. Ob teg kuv niag tsis mus kuv niag thaub kiag hab. Tsa na, ua no ntshav kuj txiav txev li na, tus twg los ntshav kuj tawm me ntsis me ntsis na, kuj raug me ntsis me ntsis tab sis raug mus tob. Ib yam li xwb na. Pom zoo heev yog. Tsis tau sib yooj yim na khub nyuj no na. Tus no mas yog tus nrau tau ntev tiag tiag li na, tsis ntshai li na. Yog li ntawd, nyuj los kuj tuag to taub li lawm thiab na, los ntshav loj li loj lawm na. Tiam sis mas yeej tsis tau kam nyoog li na. Tus sab pem no mas nws lub zog ib nyuag zog na. Kuv dub kuv tau ntshai kiag na. Kiag nej cov tswv nyuj na, nej cov pa na. Cov no yeej kiag na. Yim tus tom no kuj swb kiag na, tus Tooj Thauj tus kuj ntshai kiag lawm. Tau lawm los mas cov. Thaj zaum kuv pom koj tus nrau ntev zaum no. Tsim nyog qhov koj tus yawg. Tus no kuj tau ntshai kiag na. Yawg, kuv tes rau. Txhob txhawj koj tseem yug heev, coj pub ces kuv tso rau. Cab kiag rau. Cov me nyuam koj khiav mas. Tso saib li no xwb na, mej mam tso lwm kub ntxiv na.